Empat bola lé, empat bola lé. Ya, penendang pertama dari Belacan Batèe. Iya, sayangku. Oke, Bo. Wajah Maunah je, tipak bola je. Penendang pertama dari Krueng Anor. Baca, ya, nomor punggung 11. Kami tipak dah kamu cal, bang main bola lé, Bo. Anu, ampun dah, kawan nyoe. Lihat nomor Kodi cak beutôi ka tipe. Hi beutôi. Iya. Ada laju prank ka lam peti. Laju prank macam tipu. Oh, prank kampung tu. Penendang kedua giliran dari Plaza Bakri. Prank kampung ka buat dia, laju tipu macam. Semangat, semangat. Hana peue ya, kena tipak awak inong tipak ju. Nama dua ni, no? Tipak, hana tipak awak inong meunan tipak bola. Penendang kedua dari Plaza Bakri. Apa? Bodi cak beutôi ni, oh. Semangat bodi. Ayah, agak nak bodi lagi. Ada, ada kena nak bupu, benda je ke menu. Tempat ketiga dari Plaza Bakri, saudara. Nomor 05. Hom dah woto di dah. Kata bek luar, hom dah woto di. Ya, nomor 05. Yakin ke? Bak itam, bak itam. Bek yo, bek yo. Ya. Aduh, mana tu? Penendang keempat dari Banda Batri. Semangat, apa semangat, Kak? Dapatkan tahu dengan tahar pada mampu, pada mampu, menunjukkan kebolehan pada mampu. Lapangan Kecamatan. Nomor 15. Dua, apa dua, kan? Oh, lah betul bukan nak tu kan. Oh, nak bodi kau. Nak jaga tu, aduh. Oh, kiper laju empat macam. Jaga kiper macam. Nya payah hati kambing nak kena apa? Nya payah hati kambing. Tolong dulu. Tolong dulu, tolong dulu.